Oke nih ya, ini dia kita unboxing Fave Tesla Invader 3 240 watt. Langsung aja kita buka. Masih hangat nih, baru sampai tadi. Berarti pelan-pelan saja. Ini dia. Masih segel, tapi nggak ada garansinya. Oke, kita kletek aja. Saya pesan warna hitam. Sini ada pesan color, tempelan warna hitam black. Oke, kita kletek aja langsung. Oke, ini dia. Oh, ini cuma ada moodnya doang. Oke, ini dia barangnya. Ada apa lagi ya? Ini ada buku-bukunya, kitabnya. Ternyata belum termasuk baterai atau automizernya dan lain-lain gitu, jadi kita harus beli lagi kelengkapannya. Ya, ini dia Fave Tesla Invader 3 Invader 3. Bukanya sangat mudah. Ini magnet, ini magnet, jadi tinggal ditempelin aja. Cukup. Oke. Karena ada baterainya, nggak bisa kita jajal atau tes. Oke, cukup sekian unboxing Fave Tesla Invader 3. Thank you.